El 10 de noviembre se celebra el Día de la Tradición en homenaje al nacimiento de José Hernández. A lo largo de su vida fue periodista y soldado a favor de la causa federal, comerciante, contador, taquígrafo, estanciero, y murió siendo senador, pero se lo recuerda por ser el autor del gran poema nacional. Hernández comenzó a publicar el Martín Fierro tras su retorno al país después del exilio forzado por haber participado en la rebelión de López Jordán contra Urquiza en Entre Ríos en 1870. La primera entrega apareció en el diario La República el 28 de noviembre de 1872 y tuvo una repercusión inmediata. En 1879, siendo Hernández senador por la provincia de Buenos Aires, publicó La Vuelta de Martín Fierro, que fue leído como una reconciliación del gaucho y de su autor con el naciente orden unitario que estaba dando paso a la organización de la Argentina. Desde entonces, el poema ha sido reeditado infinidad de veces y llevado al cine en varias ocasiones. Cantándome de morir, cantándome han de enterrar, y cantando he de llegar al pie del eterno Padre. Desde el vientre de mi madre vine a este mundo a cantar. Con la guitarra en la mano ni las moscas se me arriman, naides me pone el pie encima, y cuando el pecho se entona hago gemir a la prima y llorar a la bordona. Yo soy toro en mi rodeo y torazo el rodeo ajeno, siempre me tuve por bueno, y si me quieren probar, salgan otros a cantar, y veremos quién es menos. El Martín Fierro se convirtió, a partir de las primeras décadas del siglo XX, en el texto fundacional de la literatura argentina. Contribuyó a establecer al gaucho, que pasó de marginado a figura virtuosa, como arquetipo del ser nacional. Leopoldo Lugones, Borges y Martínez Estrada, entre muchos otros, le dedicaron importantes ensayos y las diferencias entre la ida y la vuelta son aún tema de discusión. Lo que no se discute es el lugar canónico del poema en nuestra literatura. Mi gloria es vivir tan libre como el pájaro del cielo. No hago nido en este suelo, donde hay tanto que sufrir, y nadie me ha de seguir cuando yo remonto el vuelo. Yo no tengo en el amor quien me venga con querellas, como esas aves tan bellas que saltan de rama en rama. Yo hago en el trébol mi cama y me cubren las estrellas. Y sepan cuantos me escuchan de mis penas el relato, que nunca peleo ni mato, sino por necesidad, y que a tanta adversidad solo me arrojó el maltrato. Y atiendan la relación que hace un gaucho perseguido, que fue buen padre y marido, empeñoso y diligente, y sin embargo la gente lo tiene por un bandido. José Hernández falleció a causa de una miocarditis el 21 de octubre de 1886. Los diarios titularon: Ha muerto el senador Martín Fierro.